Tidak cukup. Brunei, satu aviaun. Filipina, satu aviaun. Jadi, banyak orang mau ke mana? Mau ke Filipina. You meet my president. No, I'm not going. So many passengers. Anatel, wow. Anatel. Onatel. Inatel. Okay, we going. Sila. Ha'u la ko'alia. 10 minutos. 10 minutos. Ba enkontru, enkontru sé? Ei, ei, imi sobu tiha uma, sobu tiha uma matan ne'e, imi. Kobre imi. Iha fatin biasa, fatin biasa. Minutu 3 de'it. Smoking kills. Already? Telekonferénsia. Telekonferénsia. Oh, ha'u la'ós tele. Ha'u telu. Malu telu. La iha pergunta. La iha pergunta. Imi esplika de'it, prontu. Bom dia, boa tarde. Ohin sai atu ba Jakarta. Prezidente Jokowi mak konvida atu ba tuir enkontru ASEAN nian. Ne'ebé la ne'e ohin kedas to'o ba liu kedas Jakarta, mas komu protokolu husi governu Jakarta nian dehan tenke to'o aban, tanba aban maka xefe de Estadu, xefe de governu seluk mós ba. Ne'e maka aban dadeer to'o iha ne'ebá, 10 horas, ba tuir ASEAN Business Summit. Depois loraik tuku 4 ba hasoru Prezidente Jokowi, tanba nia hasoru hotu-hotu ne'ebé ba ne'ebá. Bainrua, dadeer-saan enkontru rua, summit, loraik rua tan. Baintolu, dadeer-saan rua, lokraik rua. Dia 7, hasoru malu ho Sekretáriu-Jerál ONU. Entaun, xefes, ou chefes de governo, ou chefes de Estado, ou ministros de negócios estrangeiros iha ne'ebá. Ne'ebé, la'ós atu bá deskansa, mas atu bá fera ulun uitoan, hodi prepara an atu tama ASEAN iha 2025. Tanba ne'e, maka aviza katak iha semana ida-ne'e nia laran, Vise-Primeiru-Ministru Assanami maka kaer interinamente kargu Primeiru-Ministru ne'e tanba ha'u sai. I só fila fali fim de semana ne'e. Kala 9. Dia 9. Dia 9 maka foin to'o. Foin to'o, lalika mai ne'e tanba lae imi kole atu mate. Kole tanba loron manas tan, bailoron tan, udan la tau tan, tan tan hela de'it. Mak ne'e de'it, obrigadu barak. Obrigadu. Ida-ne'e sé nia mane, ne'e sé nia. Jeming. Come and help me. Go in. We do fine. They all. They all. We all. We get friends. Yeah, that's He is trying to get a job. No luck. ne'ebé mak prasa fó kanega. Armeno. Perfeito, perfeito.